Diba touch natin yan na pinaka-pisel? You say hi. Hello. Wow! Bibi! Flower daw yun. Flower. Kalaw. Why? Saan? Mami? Mami, dati nandito din ako. Si Bettina. Ako din. Hindi ka po dito. Dito, di ba dito sa ako pinaalak? There's baby. Mas clear pa yung dito kaysa. Hi. Say hi. Ethan, say hi. Hello, Candy. Ayan, baby, ah. Hi ko? Hi, Daddy. Ay, teka lang po. Ay, ay. Golden bell. Hi, Liam. Paano nakakapasok? Liam. Doon sa guard dadaan, sa guard. Baby. Oh, cute. Hindi ka naman na tumitingin. Hey, babay na sila. Tumigil na siya. Tumitingin ako, no? Oh, babay na, babay na. Babay, baby. Bawa. You say bye-bye. Bye, Bettina. You say bye-bye. Happy birthday. Bye, baby. I love you. Ow. See you later. See you soon. Alright.